Швыщымта бзита, хвда ззабу агӏамджьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Щарда мцӏуата Грушка кыт гӏаныршара ахъада Урчыкъва Анзор абзазара йзыгӏаныргылыз ашвхӏаусыгӏваквала дахъыцӏра атахъхатӏ. Ауи тарала йалырхыз ахъада шӏыц Агба Роман йынхара джвыквицӏахьатӏ. Аллахӏ дызразхатӏ ари глава администрации Грушинского сельского поселения салызхкваз йсызхъазцӏата. Са йсызхъазцӏаз ауат подвинуть йсчпушым, йрыдна йсчпуштӏ весь, йсзычпауа. Абар йадна ауи апхъала са сынхатӏ, ауи сынхаз, сынхуз агӏангьи араъа проблемата йхӏымаз адзы акӏвын. Адзы вроде бы йхӏчпатӏ, апны трубаква йажвыпӏ, 60 с чем-то литр хъацӏи трубаква араъа йыцӏауа. Ужвы мачӏ-мачӏымца йхӏчпатӏ, ужвыгьи абар апны йацы акытква пщбакӏгьи сгӏарыквшатӏ, йыртахъкваз ауагӏа сыршӏашватӏ, йыртахъкваз агьиква гӏасырдыртӏ, ужвы мцес-мцыра йхӏчпуштӏ. Ужвы араъа апны датшагьи программа ахьцынчӏва года медиков, медикпта ахьцынчӏва абара Абаза апны ФАП рчпун, йырчпитӏ, до конца йалгуштӏ ужвы. Ауаъа ремонт йахагьи рчпата йацы хӏайчважватӏ, хӏангӏалтӏ, йгӏайта йырчпуштӏ. Апны ужвы проблемата йхӏыму только адын акӏвпӏ, адзы акӏвпӏ. Ауигьи мцес-мца закӏыта урегулировать хӏчпуштӏ. Адзы рчпахырквын йшпаубауа, ауагӏагьи аталхуа йцушма? Ауагӏа йгьтыцӏуашым, айхӏара гьтыцӏхуашым, ауи апшта йаъазлуштӏ араъа апны. Араъа апны только йынхаквауа весь адгьыл хӏыму акӏвпӏ, ауи дрынхитӏ адгьыл. Ачкӏвынчва, молодёжьква гьтыцӏхуам, ауи апшта ужвы адгьыл йапщылапӏ, закӏ гӏарнатитӏ. Ауи йайгвыгъитӏ. Ауи апхъала Абаза-Хӏабльа хӏанаъаз асабиквагьи гьгӏайхуам рхӏватӏ, йыртхӏрыжвуашызгьи гьаъам, йаъугьи мачӏ-мачӏ йтыцӏхитӏ рхӏватӏ. Щта ужвы? Абаза-Хӏабльа адзы ужвы ауыгьи ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Хӏгӏадыргвыгъатӏ, ауаъа трубаква рпсахуаш йыцӏу скважина забиться рчпатӏ, ауи самотёком йгӏайуан. Ужвы ацӏыхъва хӏтагылуаштӏ ауи. Рыцӏа йдрыцӏалара атахъыпӏ йшцауала. Щта рыцӏа йдрыцӏалта датшата формата йырчпара атахъыпӏ ауи система. Арыла йапшын, арыла щарда йгьнемитӏ. Ужвы датша закӏвата йырчпарныс ргвыгъапӏ. Йшпабауа, швзахъвдаквыщтуашма ауи ауыс? Йхӏгвыгъапӏ. Хӏчпара атахъыпӏ ауи. Йчпара атахъыпӏ обязательно, потому что апны дзы гьрымам. Аджьакӏ скважинаква дара-дара йыржыхын йгӏацӏырххитӏ. Агба Роман ахъахьыла йшхӏхӏвахьаз апшта, апхъалагьи ари аъанатӏала дынхахьатӏ. Ауагӏагьи ауи йъабаща ауысква шахъвдаквищтуа дара бзита йырдыритӏ. Ауи акӏвпӏта ахъада шӏыцла йразыпӏ. Уахьчӏвала Къазма йхӏгвыргъьара мшыпӏ, Роман Хизирович дгӏахъынхӏвыхтӏ. Са араъа хысквша цӏита сынхитӏта сгӏазахвуз ауи йакӏвпӏта, са дшыздыруала дхъацӏанархъата, дхъацӏа гвыбзыгъата, йуыс йдыруата. Йахьчӏвала Къазма хӏгвыргъьитӏ, йшпшдзаз, йшхъгӏаз, йшщаквкӏыз апшта Къазма ужвыгьи ауаса йчпахынрыс, йгӏащтӏихынрыс абзазара. Хӏаргьи ашӏаква хӏйыцӏагылуаштӏ, йхӏзычпауа, йхӏхьакӏьуала хӏайцхърыгӏуштӏ. Къазма апшдзара, ахъгӏара хӏазгылата хӏацынхуштӏ зымгӏвадзугьи. К сожалению, в этом году получилось так, что Анзору пришлось покинуть пост главы по семейным обстоятельствам. На место него пришёл прежний глава наш, Агба Роман Хизирович. Он работал, он знает своё дело. Агба Роман Хизирович, он тоже как местный житель, он в курсе всех проблем сельского поселения. Он заступил на должность 18 числа и уже успел обойти всё сельское поселение, ознакомиться с проблемами, которые он уже, в принципе, и знал. Ну, и вплотную занялся своей работой. Ли Заур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваша Псыжв кыт йапхъахауа агимназия апны асоцпедагогква, апсихологква, абжьара уысквала аунашвачпагӏвчва ртарагылагӏвква злаз арайон семинар акӏвшатӏ. Айззара пщхъатакӏла йалан. Йапхъахауата йхътӏыз апхьара сахӏат йыжвбахауа акласс апхьагӏвчва рпны йадгалхатӏ. Ауи йатеман амгӏвахъвгаракви акъвдаквцӏаракви, хабзата хӏкъраль ауацӏала йщаквгылу ауысква. Апхьара сахӏат ауацӏала ачкӏвынчви ахӏвсси йапшым азцӏгӏараква джьауап рыртуан, ахӏисапква рчпун. Арыпхьагӏви асабикви рынхаща дырхъвыхуан асеминар асасчва хъадаква, Абаза район администрация нхагӏвчва, апхьартаква рарыпхьагӏвчва, ахабзахчагӏвчва. Уахьчӏва Абаза район апны семинар акӏвхӏыршитӏ. йапхъахауа гимназия Псыжв йтагылу апш. Йшыжвбауа апшта, ахабзахчагӏвчвагьи гӏахӏрайгватӏ, апхьартаква арайон апны асабиква йрыдынхалуа ауи ауысла психологква, социальный педагогква, заместительква асабиква збжьаквауа, ауат гӏахӏрайгватӏ. Ари амыз хӏкъраль акция йакӏвшитӏ асабиква амгӏвахъгараква йшачвыхӏхчуш айчважвараква акӏвхӏыршитӏ ауи апкъ хӏтагылата. Датшагьи йсхӏвуш ауи акӏвпӏ, йгӏайуа амызгьи хӏкъраль акция «Хӏкъраль асабиква» хӏва йахьызта йакӏвшуштӏ. Ауыгьи хӏгӏаквчважвуштӏ, йхӏчпара атахъкву ауат зымгӏва алыхӏхуаштӏ уахьчӏва. Йащтагӏайуаз апхьара сахӏат йбыжьбахауа акласс апны урышв бызшвали литературали арыпхьагӏв Хӏаратӏыкъва Гӏайщати апедагог-психолог Малхӏваз Таисии йадыргалтӏ. Ауат ашӏаква рзаман азбжа гӏатаргауа аинтернет абгъьацква рпны йшсакъхалуш, йымгӏвахъвызгуш асоцсетьква шдшхънадымрыхуашла йрылабжьатӏ. Уадыргӏвана асасчва актовый зал ахьыла йдрайгван апычӏвклассква йцауа асабиква рхъа йшазсакъхушла апхьарта нхагӏвчва уыста йдырхъйауа, нхарата йрыцакӏвдыршауа йадырпшытӏ. Уахьчӏва хӏгимназия апны йакӏвхӏыршитӏ асеминар «Асабиква рзгӏвадара ахчара йазынарху анхараква». Ари атема йаквыргӏапста агимназия апны йапшым аклассный часква акӏвхӏыршитӏ, айчважвара сахӏатква акӏвхӏыршитӏ. Ауи уысла йгӏахӏцхърагӏауа йапшым ъанатӏа змакву ауагӏаква йгӏахӏрайгвитӏ. Асеминар амш аурала нхараква зырхъвыхыз асасчва ргвгӏанагараква ъархӏвахыз астолгьажьыла йалдыргатӏ. Аджьбакь Анжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала сагӏасуаштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара градускӏли бжакӏли йхъалуаштӏ. Ацӏх градускӏли бжакӏли йбгъалуаштӏ. Апшаласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 9 градускӏла йхъалуаштӏ. Ацӏх градускӏла йбгъалуаштӏ. Апшаласра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара градускӏли бжакӏли йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла. Апшаласра секундкӏ ауацӏала цметракӏ йнадзуштӏ. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Йынджьыгь-Чкӏвын асабигӏзарта абжьагӏвчви апычӏв классква рарыпхьагӏвчви йгӏадзынгылуа асабиква хӏцри бызшвала йшчважвуш йащтата «Узларыдынхалуа ауаш» апрограммаква йрылачважватӏ. Йынджьыгь-Лыхвта асабигӏзарта апны йагӏвсыз амчыбыжь абжьагӏвчви арыпхьагӏвчви рмурадла йдууым анйара акӏвдыршатӏ. Ауаъа йалан апхьарта нхагӏвчва Уша Дина, Кыкӏ Тамара, Быджь Фатима йгьи асабигӏзарта нхагӏвчва Цекъва Заира, Уша Асйат, Карма Саида, Цекъва Кристина, Хӏаткъва Светлана. Йгӏащтӏыхӏхра атахъу хӏсабиква рчважваща. Рчважваща йгвынгӏвырапӏ ауи баргвыпӏ, абызшва швабыжта йбаргвыпӏ, лингвистазынгьи датшазынгьи апхъагылара шаму рхӏвитӏ баргвырала. Ауи ахӏатырла йщаквхӏыргылра атахъыпӏ именно апны ари асадик апны ахӏарыф ахӏваща йшхӏчпалакӏгьи хӏшадынхалра атахъу, вот йахьчӏва хӏаквчважвара атахъыпӏ. «Йгьажьу астол» хӏва йызхьырцӏаз айззара йашвхӏаусыгӏвахаз хӏызту азаманла асабигӏзарта йгӏайуа асабичкӏвынква хӏцри бызшвала йъамчважвауа акӏвпӏ. Ари атшын абжьагӏвчва йшбыжьдыргазла, ацӏайква абаза бызшвала йчважвауата йгӏайуа дгӏарылцӏуазтынгьи, заманкӏ анахъыцӏра аурышв бызшва рахӏа тшайтхитӏ. Урышвла йухӏварыквын, разговорная речь, ачважвара рунагӏва йангӏвнамзара, ахьаула ахӏарыф йуырхӏвушгьи гьузихӏвум, ажва йгӏаныцӏквауа гьырдырам, йшпардыруаш, ахӏарыф анырзымхӏвара, ажва гьырзыхӏвумта, ажва йамагӏнугьи гьгӏаргвынгӏвуам уызквчважвауа, йухӏвауа. Асаби дшхвыцу угӏалагата дазубжьара атахъыпӏ. Дапхьауа дгӏва дцарныс утахъызтын, йунагӏва дгӏалагата, Дина йшылхӏваз апшта, рахӏа йажва майраквула угӏалагата йырхӏвумца, йырхӏвумца, уадыргӏвана рахӏа йхӏалъу, рахӏа йбаргву, йузымхӏваквауа ажваква хӏрызцумца. Сквшбзидздза рыпхьара ачӏвагӏала йынхаз арыпхьагӏвчва, асабигӏадзарта абжьагӏвчва асабиква хӏыбызшвала щардала йшрачважвушла йрыхӏватӏ. Рпны йрыцыргахта, ранчви рабачви рыцта абаза бызшвала йацырчпалуш ахачӏвква шрыртуашла йаквгӏашӏастӏ. Айззара апны абжьагӏвчви арыпхьагӏвчви рдырраквала азаджв азаджв тшйыцагӏвыршатӏ, хӏбызшва гӏахчара ахъаз йчпачӏву ргвыгӏанаграква рхӏватӏ. Йгӏадзынгылуа абанпара абаза бызшвала йшчважвуш, рдырра рахӏа йшырзымайрахуш ахӏатырла йгӏарысабапйауаш анхараква лырхтӏ. Аджьбакь Анжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Агъны тыцӏхтӏ, агӏапын гӏаталтӏ. Россия Федерация ахабза апкъ йтата ари агӏамтагьи узайшвара цӏауаш йамуаш ашвырквала йалыхпӏ. Ауи ауысла хӏреспублика абзазагӏвчва йшымгӏвахъымсуаш ахабзаква йалыхта йгӏахӏгвындыргӏвытӏ Къарча-Черкесла абнашвырква рхчарта аунашвахъцӏарта ахъпшылыгӏвчва. Ашвыр ацра аус шаъу ауи акӏвпӏ. Псаушва йапхьадзагьи заман амапӏ унайшва рацйауаш. Апссгӏачвква ракӏвызтынгьи, ащхъа йаъу ачкъвылтырква ракӏвызтынгьи, шварахызтынгьи, бнаджьмазтынгьи йызхӏваз йнахьауа зымгӏва заман амапӏ унайшва йнауаш асхъан. Правительство постановлениела хвысквшала йхъыргӏватӏ шварах уайшва рацйамуата, йбнаджьма уайшва рацйамуата. Ауи апхъалагьи апслыхӏв, ара хӏшӏнахьаква йаъакву апслыхӏвква Къарча-Черкес Красная книга зырхӏвауа апны, уайшва рацйамуата апны рпхьадзара мачӏхаз ахъазла ауи апны йанырцӏатӏ. Йгӏауахвырквын Бибаркти Щекъвбини рквтабжьара Албыргӏан заказник хӏва йаъапӏ ауи апны. Ну, ажва амшла сахвпӏта, заказник зырхӏвауа апны ушварацырныс ныжьта, швокь уымата, къапгӏан уымата, къврыкъвла ушварацуа, сидурма, узайшва рацйауашта йаъакву апсаушвхӏаква ауат уымата, ла, шварацла уымата уылала йгьауам абна. Ауи акъральыгӏва азакон йалата ауи апны йаныбу, ауи йаквыргӏапста ауи апш йатахъым уымчпузтын, административное правонарушение хӏва днаъапӏ, ахча удыршвуштӏ. Ауи хӏатырла аднаква апсаушвхӏаква зымгӏва йнрайшварацуа асхъан йыммачӏхара ахъазла абауат аднаква гӏандыршитӏ, адгьылква. Йауыхӏварыквын, йтынчта йаныъу асхъан абнашвырква, архъашвырква йрылахӏитӏ. Йынкъвартуаш асхъан йуымрахӏауата, адна хвыц-хвыцква ангӏарыцӏагылуаш асхъан, бнаджьмазтынгьи, бнахӏвазтынгьи, шварахызтынгьи йангӏарыцӏагылуаш асхъан, ауи асхъан йуымрахӏарквын рпхьадзара йалахӏитӏ. Ауат рпхьадзара йаналахӏара асхъан адгьылква нмачӏхара ашвырква мцӏыцӏитӏ. Ашвырква мцӏыцӏитӏта архъаква аннарыла уагӏашварац йауаш апны йылалитӏ. Ауи йанылалра асхъан уже арыла швъамгъьырта урайшварац йауитӏ. Уахьчӏвала йгӏауахвырквын узайшварац йауашта йаъу щымза зцӏакву бнахӏва, чкъвылтыр, урышвла ухӏвушызтын тур, ауат ракӏвпӏ узайшварац йауа. Рахьарыла ажьа уайшварац йауитӏ, багадза уайшварац йауитӏ, бага уайшварац йауитӏ, квыджьма уайшварац йауитӏ йаназаману асхъан. Ужвы йхъгӏва февраль 14-хауа атшын йцӏыхъвахуз атшынта йхъыргӏвахтӏ ашварацра. Ну, йкъвартуа къвартитӏ, хвыц-хвыцква гӏацӏагылуа, бнаджьмазтынгьи, хӏвазтынгьи хвыц-хвыцква урайшварныс, законгьи ныжьта, Аллахӏ йахьылагьи упшрыквын гванахӏпӏ ауат урхьысырныс щта ужвы. Апсны айсра амщтахьла, уадыргӏвана Чечня айсра амщтахьла аквыджьмаква гӏащардахатӏ. Айсраква йгӏахъырцатӏ агьи, щта аквыджьмаква щардахан. Аквыджьмаква ангӏащардахаз асхъан аднаква арахв рхӏагӏвчва рырахвква швабыжта йгӏарыласитӏ. Йгӏарыласитӏ уасазтынгьи, щамакъызтынгьи, швабыжта йгӏарыласитӏта тшызтынгьи хъырсситӏ. Ауи йхӏатырла ужвы анрыла ауагӏаква рахв зырхӏаквуа ркъвашква гьиква йгӏацылуата йаъазтын квыджьма, араъа апны йгӏайитӏта швъамбгъьы ргӏвитӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, швгӏахӏцхърагӏа рхӏвитӏта, араъа апны хӏхъада швъамбгъьы уызырхвитуа ауаса ауи йашвацырныс йгӏахӏититӏта хӏцитӏ абауаса аквыджьмаква тӏакӏв хӏырпырагылитӏ. Анларыла щта аквыджьмаква уыс гвынгӏвырапӏ, зарарта йгӏаргуагьи гвынгӏвырапӏ, ауаса йщардадзахатӏ абагадзаква. Ауат ачӏвыйа зарарта йгӏаргуа йгьи узларыхъвуш ачӏвыйа ауатгьи? Йауашма ауат урайшварц, йгьамуашма? Йшухӏваз апш, Зауыр, акытква рпны ужвы йгьджьащахъвахам аквтӏурбаква шгӏацӏыруа апшта абагадзаква хъвлапнызтынгьи щымтазтынгьи анларыла хӏгӏараква йгӏауыуитӏ. Йауухӏварыквын, агӏвычӏвгӏвыс, ацӏабырг ухӏвара атахъыпӏ, агӏвычӏвгӏвыс ашвыр абагадза акӏвызтынгьи аквыджьма акӏвызтынгьи аунагӏва днашылын хӏальабальыкъ алайцӏатӏ. Ужвы ари апны йгӏайитӏ. Даргьи агӏвычӏвгӏвыс йызгӏайхитӏ ауаса. Агӏвычӏвгӏвыс йызгӏайхитӏ, йчуштӏ, ауи лахӏ йайшатӏ, ауаса рызкъы анупницитӏ, йрыласитӏ зымгӏва. Уахьчӏвала багадза уайхс аума, йщауашма? Багадза уайхсра хӏатырлагьи квыджьма, ну, айхӏа щта унагӏва апны йгӏайта йгӏауыласырквын, ууасаква гӏарыласырквын, урахв гӏарыласуа, уквтӏуква гӏарыласуата йаъазтын, щта араъа апны угӏагӏвта швъамбгъьы угӏварныс ауи хъаччахварапӏ. Уахьчӏвала Къарча-Черкес Республика абнашвырква рхчарала аунашвахъцӏарта рынхагӏвчва хӏакӏвзыршауа апсабари ашвыркви рхчара ацӏыхъва йтагылата уыс щарда акӏвдыршитӏ. Хъвдакӏыртагьи щарда йкӏвдыршитӏ, йырмышваныс ахъазла хӏыркӏьачпагӏвчваква хӏрейдауитӏ, ашвырква миграция хӏва йапхьитӏ. Ауи швабыж йазарархитӏ, йгьзыцум, йахъваритӏ, ага гӏаншитӏ, щарда збахьатӏ, йгӏвынзхьауа сквш салагата инспекторта сынхитӏ. Йыржитӏ, чӏвуната лагьи тащвитӏ, йхънащщгӏитӏ. Уже Аллахӏ йшыквырпӏ, хьыбза шӏыц ацӏырщтӏ ауи зымгӏва нырхныс. Хӏцумцара адгьылква гӏазырхаз йрахӏхӏвуаш, йшнырхуаш. Йапхъахауата предупреждение хӏщкӏуштӏ. Уадыргӏвана уже сумма штрафа гьсыздырам са, ауигьи йчыквмырглыстӏ, штрафовать рщкӏуштӏ. Швабыж йазархитӏ ауигьи. Айхӏарагӏв йакӏвымта ачӏвыйа рчпауа? Закӏ рщныс ацнхъвы гӏвба рщныс ртахъыпӏ, ауи гӏвычӏвгӏвыс йща йалапӏ. Йамуаш йехситӏ. Ажьы гӏайахвитӏта, хӏвалкъьагьи хӏва дехсуаштӏ, джьмалкӏ джьма дехсуаштӏ, ауи зымгӏва хӏапырагылитӏ. Аллахӏ йшыквырпӏ, хӏхъада шӏыц машиназтынгьи былчӏвызтынгьи швабыж дгӏагылищтара бзита дахӏыцӏагылитӏ. Мачӏ-мачӏ йалхӏырдзгӏитӏ ауи ахабза мгӏвахъызгаквауа. Рейдовый метод, методом пикетирования хӏайззита, мышкӏы анаъа, мышкӏы араъа, и интуитивнагьи хӏауитӏ. Йхӏырхъвыхитӏ, йгӏахӏкӏитӏ. Щардума мгӏвахъгараква? Ну, рыцӏа-рыцӏа ймачӏхитӏ, апхъа апш йщардахым. Йамуаш гьауашым, ахабзаквагьи ахъазгӏваца йгьгӏархъвыцуам. Ауат рыпкъ хӏтата хӏымгӏвахъымсуа, апсабара хӏамзарархауа хӏшвырбзаза. Ли Зауыр, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лу анатра алхӏыргитӏ. Ужвы Гвым ачымазагӏвтара йазынарху арепортаж, ауи амщтахь хӏтелебара ахьапщ фонд йгӏалху анатра швапшырныс швахӏрагвитӏ. Сара Ли Зауыр бзила швасхӏвитӏ, йшвхъшвымраштылын, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ.